austfirðingar, við erum fjarðabyggðabúar, við erum norðfirðingar og íbúar í Neskaupstað. Þessi staður lá afskaplega vel við. Það stutt að róa hérðan á fengsæl mið og hér settist býstnamart fólk að. Þannig að íbúa þróunin var hér býstna ör, mikla breytingar, mikil fólksfjölkun. En hér eru í dag á milli 15 og 1600 íbúar og þeim hefur heldur farið fjölgandi nú hinn síðar í ár. Staðurinn var lengi mjög einangraður. Hann kemst ekki í vegasamband beint fyrir 1949 og hérna þurftu menn svolítið að hugsa um sín mál sjálfur. Hér þróaðist ýmislegt með kröftugri hætti en sumstaðar annars staðar. Til dæmis tónlistarlíf, svo þeim sé tekið. Hér stofnaður einn af fyrstu tónlistarskólunum á Íslandi og við höfum verið svo heppin að við höfum haft mjög öfluga tónlistarkennara og þeir hafa verið mjög frjálslyndir að því leitinu til að þeir hafa viðurkennt allar tegundir tónlistar. Það skiptir engu máli hvort er að ræða klassíska tónlist eða bara punk eða hvað sem það er. Ég elst upp hérna í Neskaupstað. Kynnist tónlist kannski fyrst svona 10 ára aldur, eitthvað svo leis. Og elst upp við svona rockljónstu, þá var rockið svona svolítið inn á þeim tíma, svona í kringum 87, 8, eitthvað svo leis. Og þá voru rockljónstir hérna í bænum sem að voru alvöru rockljónstir. Eins og Sabotas sem að braut alltaf glugga eftir hljónstaræfingar og langi kíl og stöpaðnir og þar var til dæmis forsprakki þeirra hljónsetar, langi kíli. Hann var með lúkkið og allt eins og rockböndin eru í dag. Og ég man alveg sérstaklega eftir því einu sinni, þá hérna var ég að labba niður í bæ, bara pínlítill og ég sá langa kíla koma á móti mér á gangstéttinni. Og svona vígalegur eins og hann var og ég hérna fer yfir hann hérna akreinina til þess að mæta hún hann ekki. Svo að það var alveg, það var svona vottur af rocki. Stofnaðir 2009 Nei, ekki? Stofnaðir 2010 Ok, 2010 Við erum allir hérðan nema Nema ég Nema Emil Ég innflytjandi þannig sé Hann kemur frá Bahamaseyjum Bahamaeyjum Bahama Ég er sko þrír fjórðið íslendingur sko en 25% Bahamaeyjum Það eru yfirleitt alltaf sko Það hafa alltaf verið svona tilfallandi 4-5 aktívar hljómsveitir hérna á Neskaupstað. Bara, þú veist, hvort sem það þungarokk eða rokk eða popp eða hvað sem sko. Áður nýju kom, það var svolítið öflug metalmenning hér. Ég meina, það var Judy Go Jeff, það var Darkness Grows. Já, það er alltaf bara upp úr Eistnaflug. Já, það má alveg að segja það. Rockmenningin hér hefur alltaf verið Svíli mikil, sko. Ó,
Ég flutti í Neskaupstað af því að við hérna ákvöðum að pröfa eitthvað nýtt, bjuggum í Reykjavík og hérna kona mín kláraði hjúkrunarfræði og við ákvöðum bara svona finna stað á Íslandi þar sem að vantaði íþróttakennara og hjúkrunarfræðing. Og það var svo sagt vantaði hér árið 2004. Og þá var ég búinn að vera rosalega aktífur í svona hljómsveitastúsi í Reykjavík, búinn að vera að spila trommur í hljómsveitinni Dis með hérna vinum mínum. Svo flýt ég hingað og þá ekkert svona í gangi hérna og bara ekkert í gangi hérna fyrir austan svona eitthvað. Þannig að eftir nokkra mánuði þá fór ég að skoða þetta og hérna menningar á Austurlands styrkti mig þegar ég fór á fund þar og þeir ákveða að styrkja mig hérna 400.000 krónur sem ég setti í rútu og svo bara valið dorting upp með töfluna og það var svona þar voru allir sem voru í þessum pælingum, allt jaðarliðið var þar, þetta var fyrir Facebook og ég setti bara inn auglýsingu þar að við ætliðum að halda tónleika hérna í Egilsbúð. Þeir sem vildu spila bara skráu sig inn hérna á töflunni og það fer rúta frá BSI klukkan 8 þarna á föstudagsmorgni. Og þetta endaði í einhverjum 10-11 hljóstum sem að stauliðust með. Þetta var síðustu helgin í ágúst og þetta er eina skipti sem hefum ekki verið aðra helgin í júlí. Þá gistu hljómsveitirnar í félagsmiðstöðinni og heima hjá mér og við heldum partíið heima hjá mér. Það var pláss fyrir alla bara heima. Restin af peningunum sem fór ekki í rútukaup fór ég að kaupa bjór sem var sko 30 skall og við svona alveg tókum gott partí. Já, um þetta. Varstu lengi að fá þetta? 5 km, 29 mínútur. Gera aðrir hlungar betur. Þetta bara orðið heilsufest, sko. Ætti að kalla þetta Eistnaflug. Í staðan fyrir Eistnaflug. Eistnamaraþón, kannski. Já, hugmynd fyrir næsta ár. En, já, sér það að þú veist, mjög gott fyrir krakkan að fá að kynnast þér. Og hérna, það hefur vantað svolítið svona endurnýjum í roki. Bara hérna fyrir nokkrum árum, þú veist, það voru eins og strákanur í Oni sem er eina lokalbandið sem spilur hérna. Það voru þeir, þú veist, og ungir til að fara inn. Það þeir eru náttúrulega alast upp við þetta festival. Og nú eru þessi góra alast upp við þetta festival. Sjálf nú útgangina á kynniði hérna og það sýna honum bóli. Sjá þetta, heldur þetta séu uppfældi á greiði strömmnum. Þú veist þú að láta. En þú veist þér eftir 10 ár, þá eru þessi gaur kannski, þú veist, næst í Lars Ulrik. Hver veit? James Hetfield hana. Það botnar á þeim. Hvernig er að geyma? Stefán skipuleggur Eistnaflug með góðum aðstoðaraðilum og svo ég náttúrulega bara kem svona óbeint að þeirri skipulagningu svona inn á milli, bara yfir árið og svo svona yfir á helginni að þá erum við hópur sem sjáum við miðasöluna og bara móttöku á fólkinu og svona erum bara miðla hvert á að leita og hvað á að gera og hvernig við höfðum okkur og hvernig bara svona við svolítið setjum stemminguna oft. Er þið fyrsti gang þeirra er þær? Já. Já. Skýrt. Og hvað gleðin er mest til að segja? Hvað er mest spennandi? Skálmöld. Skálmöld. Já. Þeir eru betið og kom sérst í kvöld. Já. Já. Skálmöld er í pólum sem þú tók, eller? Thank you.
þegar það byrjaði var náttúrulega bara pínlítið. Það var bara tónleikar sem voru haldnir og þá kom ekki eins og nafnaða strax. En það var mjög fljótt sem að fúst, það komu bara ágætlega margir og þetta tvöfaldaðist náttúrulega alltaf fyrstu árin, sko. Þannig að það var mjög gaman og það var bara partí í stofunni heim í okkur og allir gistu þar og þessi ljúfu menn léku heim í stofu við börnin mín. Þannig að það var bara æðislegt, sko. Þetta Stefán Magnússon, eins og áður talaðum, hann sérlegur tamborínuleikari sjófstafa, gefa hann gott hjá. Einasta Eistnaflug frá upphafi. Þetta sem sagt tíunda skipti í röð sem við spilum á Eistnaflug. Eru það fleiri bönd sem hafa náð því afreki? Ég held að við séum þrjú bönd, ef ég man rétt, sem að höfum spilað okkur einasta ári. Það eru við, Momentum og Invortis. Hvernig að spila á Eistnaflug? Það sérstakt. Það öðruvísi. Það ógíslega gaman. Þú veist, ég get sagt að það, við túrum mjög mikið sérstaklega í Evrópu, aðeins í Ameríku og við höfum komið á yfir 100 festival og það ekkert aðeim líkt Eistnaflug og okkur hlakkar alltaf mest til að koma að Eistnaflug. Ég skal segja þér gott dæmi, sko hérna bara hvernig Eistnaflug öðruvísi. Við vorum að spila fyrir sumar festival í Þýskalandi. Það svona svo truckstopp, það hótel, það bensinstöð, nokkru skyndibitastæðir. Festivali sjálft að bílaplani bak við hótelið. Við smalbyggað, það engin sjarmi við það, ekki neitt. Það regning, já, það var breytt. Burt séð frá því, það bara að hafa engin sjarmi við að vera þarna eða spila þarna. Svo kemur í hingað, það alveg á hinum skalanum. Sko, náttúrulega, sérstaklega fyrir útlendinga, koma hérna, sjá útsýnið hérna, veri í þessum firði hérna og náttúrulega sólin skín allan sólarhringin. Þetta náttúrulega bara fyrir þá þetta bara eins og að koma í annan heim. Og eins og ég segi, þetta náttúrulega þeir tala saman, sagan berst út og fleiri sína áhuga á að koma. Já, og það einbreið ganging, ja. Það eiga svona eina leiðin sem ég veit að ég að koma hingað. Þetta kerslan að veri. Já. Og kerslan bugur, sko. Kerslan alveg hryllilegt.
Myndu frekar vilja þetta væri bara eitthvað Reykjavík? Nei, alls reyndar ekki. Þetta meira portal út í annan heim, sko. Já, buguninn gerir þetta. Já, buguninn gerir þetta, sko. Þeir sem komu og voru á fyrstu tónleikunum voru náttúrulega bara með þetta svolítið svona grófa útlit. Það var alveg síðhærðir menn með mikið af húðflúrum og í svörtum dimmum fötum og þetta bara sást, þetta bara hafði ekki sést hér. Og ég man bara eins og fara með þeim í sund og fólk var bara að skoða þessar fallegu myndir á líkumum þeirra. Já, fyrsta árið var dálítið merkilegt svona. Það var, fólk var, vissi ekki á hverju það gat átt von og hélt sér dálítið mikið heima. Svo bara strax á öðru og þriðja ári að þá bara sá fólk það að þetta var bara friðsendar fólk, kurteist fólk. Því að þetta allir bæjarbúið sem búin að taka þetta alveg í sátt eins og hægt er. Þú lítur nú að það sé ykkur tækifæri í sögja það ekki? Ég náttúrulega í sölu áfengar og gíða á mikilvæg sko. Satt er það. Þannig að þú er ekki búið bæinn eins og einhverjir? Nei. Maður er nú sjálfur alinn upp við þungar og svoleiðis að það er ekki þrættu við svona fólk. Ég bjó reyða fyrir, fór alltaf tólspil. Kaupa döðurokk. Kaupa döðurokk og þungarokk. Þá var það í þessu húsi heldur. Ok. Sami gaur sem á þetta, eh? Já, Pétur. Ég eðal gaur. Ef þú flettir upp á netinu, þá var þetta að leita á skona svona íslensku plötum svona sem að fást hvergi, þá er hugsanlegt að það fáist það. Hann pantaði víst allt inn. Ég ætla að fara að leita hann að plötu með Fjúsan jazzsveitinni Súrt síðar. Hún var tilbúð hann, 1799 krónur. Það er heldur gott. Þetta, hafa heimil á ástandinu hérna? Já. Taka það mesta svona. Hvernig líst þér á þess að krakka það sem við sér hérna í kvöldunum? Hérna? Já. Svakalega, ég held að við höfum ekki verið svona prúðir þegar ég var ungur. Og snarvitlus, en það var ekki bjór þá, það var bara vín. Það var vitlus að því. Hvernig líst þér á þetta ástæðum? Heyrðu, þetta er bara talsett svona að vera melló en ég hef kynst á þér. Já. Ég er alveg hvað að segja mér að þetta er bara svona Heimir! Og heimilislegt, kósí. Með hálfgerðan kvíða hérna í búðinni, hvernig þetta yrði nú hérna hjá okkur. En þetta verið gengið svo, verið svo skemmtilegt. Einu sinni hitti ég par hérna hérna við grænmetisborðið í búðinni og hann var með kamb upp í loftið og hún með eyrnalokka út allt og í einhverju síðum frökkum og mjög svona vígaleg að sjá þau. Og ég er þarna að raða einhverjum kálhausum og þau fara að dásta því í hástert sko, hvað grænmetisborði sé flott hjá okkur, marg hérna fjölbreytt og snirtilegt og vel það hugsa og sögðu svo viður nefnilega grænmetisætur. Þessi 10 ár með Eistnaflug hér í bænum, þau eru bara, þetta hefur gengið vel. Þau eru eymdum ánægja og gleði hérna í búðinni hjá okkur. Og meira að segja að starfskonurnar okkar, það er nú aðalega konur sem vinna hérna. Það er raða sumafríinu á sig þannig og þannig að það passi inn á Eistnaflug. Það vilja helst ekki verið í burtu þegar Eistnaflugið er.
og jafnvel þó einhver sé í sumarfríi þá tekur hún einu eða tvær vaktir. Þessa helgi bara til að fá að vera með. Það svo mikið stuð. Já. Ég hlusta á allt. Nánast sama hvað er. Og ég fór á fjölskyldutónleikana hérna í fyrra sumar og fjalla alveg fyrir skálmöld. Finnst hún frábær. Þetta bara skemmtilega enn jólin, þetta bara, maður hlakkar bara til, bara, maður hlakkar til, bara, allt árið, sko. Þetta einhvern veginn bara, þetta er ársátíðin og þetta er eiginlega eina festivali sem maður fer á árinu, það sem maður upplifir sig sem maður sé samt í fríi, sko. Svolítið þannig. Já, þetta svona. Ættarmót þungar okkar á rokkunnið á Íslandi. Fyrir þungarokks hljómsveitir á Íslandi þá er þetta stærstu tónleikarnir á hverju ári eins og bara fyrir kannski indie-senuna á Íslandi að þá er það airwave sko. Að þá höfum við þungarokkararnir Eistnaflug. Það er svona sambærilegt að einhverju leiti sko. Þannig að klálega, þú veist, þetta eru tónleikarnir sem að allir vilja vera bestir á, sko. Já, það er keppni. Já. Það er alveg keppni, það er þannig. Þú veist, ef þú ætlar að spila eina stórkostlega tónleika á ári, þá spilar það á Eistnaflug. We'll be right back.
You have to record my toes. You have to record my toes. You have to do that. No, no, my toes. Not my face. Not my face. Toes. Toes. Toes are better. Why are your toes so beautiful? Because they are. Because I'm a hobbit. I'm wearing shoes around my hips. Have a good time. Eistnaflug. Eistnaflug. Ég í fjórða skipti, Ígor í annað skipti. Ígor aðal kallinn Eistnaflug. Og hvað dregur ykkur hingað? Hörðu, bara tónlistin, félagsskapurinn, allt saman. Þetta bara besta útihátíð allra tíma. Alltaf gott að vera Eistnaflug. Þannig Jonathan, hann hérna vinnur fyrir terrorizer eða metalhammer í mála aðeins. Og þetta hann Michael, hana. Hann hérna hjá Season of Mist. The fact that the festival invites press and label people to check the Icelandic band is going to help. It's going to help the Icelandic band as well, so it's what Stebby is doing is really clever with that. He's helping the scene a lot. It's part of my job to do festivals, but it's also part holidays, and I don't know, it seems like a big old family. It's really unique. I haven't seen that anywhere else so far. So I'll probably be back. Trúi bara ástafriður. Og hvað var Íslanda? Þá finnst mér eins og hérna að svona rock og metal senan svona eins og hún leggur sig hérna á Eistnaflugi hafi svona alveg fullkomlega tekið okkur í sátt eftir fyrsta Eistnaflugi sko. Hún hafi alveg svona virkilega hérna já, svona tekið bandið á næsta stig svona þannig sé sko. Hérna en já, svona hvað var erlenda
þúst fjölmiðla og hérna og tónleika og svona að þá sem sagt eins og Óskar sagði sem sagt hérna við kynntumst Gunnari Sáarmann sem svona einn af aðal blaðamönnum hérna og hérna sem sagt fólkið hérna Eistnaflug kynnti okkur fyrir sem sagt öllu pressinu og máli það að Gunnar Sáarmann sérstaklega hann vann rosalega hart að því að hérna hann líkaði svo vel við okkur hann vann lengi að því að koma okkur á stórt útgáfufyrirtæki og hérna og bókunarþjónustu og svona þannig að það mætti alveg að segja það að hann hafi farið út í heim og sagt bara að þú verður að checka þessum að það hafi bara það gerir það verkum að núna búum við út í Danmörku og hérna og við erum bókaðir út árið spilum talsvert fleiri tónleika á Íslandi nei á úti heldur en við gerum á Íslandi sko það er bara yndislegt fallegasta hátíð sem bara þú munt finna sko. Það bara svolítið, þetta er glæsileg hátíð. Og það ekkert nema ástina. Og og sukk og ógeð náttúrulega það finnst líka sko. Þannig að það líka vera sko. Sukk og ógeð, ég veit ekki minn eitt annað festival sem nær sukk og ógeð svona mikið svona miklu levelega því og samt vera allir bara eitthvað þú ágætur eitthvað. Vera bara vera næ sko. Það magna. Já. Það fullir þungur okkar eru mjög kærleiksríkir og bara, já, ætli það sem ekki bara semma þessu nokkuð upp. Það eru allir að passa konanann og síðan eiga til að tala svolítið mikið sína upp á hljómsveit og hvað hún miklu betri en öll að hljómsveit sem þú er nokkuð tíma. Það er svolítið svona elitist söndum sem kemur í ljós. Já. Það eru mjög skýra reglur sem við höfum bara verið með alveg frá fyrsta degi. Það bannað að vera fáviti. Það bannað að vera með vesen. Og við höfum bara verið mjög svona ákveðin með þetta að þú ert ekki með eitthvað kjaftaði hérna. Og það eru til endalösa sögur það hvernig fólk að benda öðrum á þetta, þú veist, lið sem ætlar að fara að stela í búðinni og vera með eitthvað rugl, það bara stoppa, þú bara ert ekki að gera þetta hér. Og við höfum bara hérna hamrað á þessu öll þessi ár og hérna mér finnst þetta bara mjög svona mér finnst að þetta bara vera regla númer 1, 2 og 3 og öllum hátíðum á Íslandi af því að Íslendingar eru mjög oft fávitar þegar þeir drekka brennivín þannig að þarf svolítið að hérna minna fólk á þetta að hérna hann nennir enginn að standa í svona vinnu í heilt ár og fá svo bara hópa einhverjum hálfvitum sem að leggja allt í rúst og eyðileggja vinnuna. Þannig að þetta er mjög einfalt. Þú veist, við höldum þessu áfram meðan að hérna, fólkið að hegða sér og ef það er ekki að ganga þá náttúrulega bara þarf maður að fara mjög vel yfir þetta aftur hvort maður nennir þessu. Eftir þetta var svona stórt, þetta var náttúrulega miklu minna þetta byrjaði en eftir þetta stækkaði svona mikið þá er þetta eiginlega orðið aðalatriðið í þessum hittingi, sko. Þetta er náttúrulega snýst allt um tónlistina þannig, en það er samt alltaf, í forgrunni er þetta bara, það er bara fucking bannað að vera fáviti, og það er bannað í alvörunni. Og þegar Stebbi kemur bara svið og segir það, þá er það ekkert, hann er ekkert eitthvað að fjasa. Og þess vegna held ég þetta gangi svona vel, því að hann meinar þetta svo innilega. Og þegar hann segir, sko, ef það verður stórt vesen einhvern tímann á Eistnaflugi, þá held ég hátíðina aldrei aftur, þá er hann ekkert að grínast. Ég treyst honum svo fullkomlega til þess að ef hann mæti til hans hérna alblóðugur maður sem var laminn í kássu, þá segir hann bara, frábært, þetta er búið, ég ætla aldrei aftur að gera þetta. Og þetta skilaði sér held ég svolítið mikið bara til fólks, að hann er í þessu algjörlega fullum heilindum og þetta er ekkert grín, það er bannað að vera fáviti.
Ég ætla að lofa ykkur því, það eru rosalega margir sem að bíða eftir því að Eistnaflug skíti í brækurnar varðandi hegðun og fjölmiðlarnir geta að fara að geta upp að allt fara til fjandans hérna. Við ætlum að fara á sunnudaginn með svona brosandi og fokki ykkur því að helvítis neikvaða pakk sem að halda að geta ekki gert þetta. En það á hreinu. Þetta mjög einfalt. Við ætlum að skemmta okkur ógeðslega fallega og klára þetta. Ekkert helvítis rugl. Ok, at the gate! Við vitum að það alltaf einhver fíknefni á þessari hátíð eins og bara á öðrum skemmtunum og þar sem að tónlist og áfengi og hérna skemmtana heldur í gangi. Auðvitað vildum við að við værum bara fíknefnalaus hátíð og allir myndu bara það sötra bjór en það eitthvað svona, það svolítið svona eins og að setja sér markmið fíknefnalaust Ísland. Mér finnst það fyndnasta markmið sem við verið sett bara í heiminum. Sorry, pólitíku, sorry, gerir grína ykkur. En hérna, mér finnst það fyndnasta markmið sem við verið sett. Og ég held að ég myndi bara, við myndum ekki setja það markmið þar sem að það ekki raunhæft. En hérna, þetta fættist eiginlega í einhverju svoleiðis umræðu. Þannig að Steppi fór á svið og ég held ég segja að segja rétt að það hafi raunni komið á kjölfarið af því. Og bara tók svolítið ræðun að passa hvort annað og ræðan að vera ekki fíbl og varð til og svo hefur hún bara verið endurtekin. Það er mjög merkilegt að svona hátíð skuli fara svona friðsamlega fram. Það er mjög merkilegt og náttúrulega hvernig samband á milli hátíðagesta, tónlistamanna og bæjarbúa hefur þróast. Það er endur svolítið merkilegt. Því ég man til dæmis með Neskaupstadur sem er alltaf haldið í verslunarmannahelgina. Það voru ekki liðna nema 5-6 hátíðar þegar kom í fréttatímanum mann í einhvern tímann að bæjarbúar var orðnir þreyttir á gangi gesta og eitthvað svona. En það hefur aldrei komið upp nein svona umræða í rauninni gagnvart Eistnafluginu. Sem er svolítið merkilegt. Við erum hérðan, sko. Við erum hérðan. Og á paradísinni. Við erum á paradísinni. Og mætum alltaf á Eistnaflug. Alltaf? Já. Við mætum alltaf. En langar bara að segja, þetta fólk er svo vinalegt, allir. Já. Við erum alltaf að rúntaðinum og gefa fólki var og allir sem vindanir. Að vera daginn, að rúnta og skutla þessu fólki. Andi, það er best. Þau eru svo yndisleg. Steppi Magvar íþróttakennarinn okkur, sko. Hérna í den. Sjöndabæk? Ja, það er gamlar. Var hann ekki sjöndabæk? Já, svo sér það. Það var þetta skemmtilegt að kenna þessum. Og hressast þig. Já, allavega. Jú, og hann mjög hress, hann kenndi okkur leik. Ok, ég er vinter. Já, fyrir banani. Ok, fyrir banani. Ég er banani. Ok. Wimber, wimber, banani, banani. Wimber, wimber, banani, banani. Banani, banani, jarðabær, jarðabær. Jarðabær, jarðabær. Þetta eru kantekleikir. Jú. Verkefni sem við erum að lenda í eru ansi fjölbreytt, en oft er þetta hugsa sem fyrirbyggjandi gæsla. Við erum að fyrirbyggja til dæmis einhverja hluti eins og hópslagsmáli eða eitthvað svoleiðis að okkar nærvera skipti kannski máli þegar fólk haldi sér rólegt, en í þessari hátíð er það þannig að við erum mest bara með fólkinu og að aðstoða það þegar eitthvað kemur upp á því að það er ekki, við höfum aldrei lent í svona ofbeldis vandamálum á þessari hátíð.
einhvern tíma lent í einhverju alvarlegu atriði? Þannig að það hefur orðið eitt slys, hérna banaslys, fyrir utan bæinn sem tengdist hátíðinu og varpaði svolítið skugga á hátíðina það ár sem fór annars mjög vel fram að öllu öðru liti. Það var þetta mjög erfitt fyrir alla sem að því komu, sko, á þeim tíma. Þetta er það erfiðasta við að halda, að gera þetta aftur. Og bara eitthvað sem að þetta er bara ég tala ekkert Eistnaflug 2010 eru svona minnast á það að þetta gerist. Það er bara mesta hræsni í heimi. Þetta setti mitt líf algjörlega bara á nýjan stað. Þú veist Það gerist á Eistnaflug, alveg sama hvernig menn horfa á þetta. Hún kemur á Eistnaflug og er búin að, þetta er vinur okkar. Þú veist, og ég veit þetta slys. Það breytir bara engu til með það að, sé þetta aldrei öðru sem að þetta sé, ég tek þetta alltaf inn á mig. Þetta hefði náttúrulega ekki gerst ef ég væri ekki að halda Eistnaflug, við getum bara orðað það þannig. Mér finnst það hæpið. En ég meina, ég horfi kannski ekki alveg á það þannig, en þetta er bara ógeðslega sárt. Við förum með þær inn í bílskúr og svo eftir nokkra daga fer mamma eða pabbi með þær á eitt stað niður í bæ og fær pening. Verðu það safna fyrir einhverju? Ég veit það ekki. Já, við erum að kaupa hús og líka bara gera þetta til gamans. Já. Og hver er með ykkur hérna? Þetta er Snati. Snati. Eftir að Eistnaflug svona fór að verða stærra og krakkarnir fóru að taka meira eftir þessu af því það er komin upp kynslu sem að man ekki eftir neinu öðru heldur en Eistnaflugi. Það er bara alltaf einu svona ári í Eistnaflug og fyllist alltaf rokkurum og krakkarnir taka þátt í því. Svo að svona fyrir kannski 5-6 árum þá fór maður að taka eftir því að krakkarnir voru komin með lög, mér langar til þess að læra þetta lag með einhverjum af böndunum sem að voru að spila á hátíðinni og til dæmis vera nú með hérna einhvers staðar í herbygginu. Já, hérna er plakkað með einni hljónstinni, blóðstöfum sem að þeir voru bara 8 ára gamlir þá langaði til þess að stofna rockhljómsveit og voru konu með nafn og allt saman og það voru blóðstafir sem að vísa nú í eitthvað annað band, ef ég maður rétt. Þetta eru strákanir sem eru að alast upp við Eistnaflug núna og, þú veist, eru kannski rockstjörnum framtíðina. Ha, gaman að þessu. Hérna, mann þykir rosalega vænt um þetta. Að maður sé, þú veist, við erum kannski ekkert bestu fyrirmyndir í heiminn. Þetta er þó skára en margt annað að krakkar séu þá að finna sig í tónlist. Og að við getum verið einhvers konar fyrirmynd fyrir þá, náttúrulega, þú veist, það gefur manni svolítið, sko. Nei, þetta var þú, helvítið. It's a gift for Gunnar. Gunnar, did you catch it? Er það ekki svangur? Jó, svangur. Má ekki fara í sjóinn, sko. Nei, er það sem má ekki hendi það? Amazing! Flökumann, steikjumann. Gott á grillið maður. Akkur er ekki fleiri farnir úr ofan. Það er engin úr ofan.
Eistnaflugs. Já. Hérðu. Já, já, já. Láttum við nú þekkja það. 1391 krónur. Þau vildu ekki fleira, var það? Nei. Nei. Dabbi! Þungar okkur að verða svona, fá svona meira samþykki í bara í samfélaginu, bara sem hluti af tónlistarsenunni bara í stóra samhenginu sko. Og þúst Eistnaflug spilar klárlega þar inn í og svo náttúrulega þúst höfum við kannski við sólstafir og dimma kannski verið að ná Brainpolis. Ná þúst fleiri erum. Og svo þungar okkur í sókn í dag í heiminum líka. Já. Og en við vitum það er svo alltaf að vera. Það gengur í einhverjum bylgjum og Já, við erum uppi núna, sko, hamar að játniða meðar heitt, svo verðum við vonnir leim aftur eftir 10 ár. Skulum gera aðra svona mynd. Bitri gamlir menn. Já, við erum bara rosa gaman, sko. Allir þessir 15 sem komu í gær, það var gaman, sko. Það að keyra 10 tíma til að sjá þetta sömu helviti spöndin. Og af hverju bara rennibraut í sundlauginni? Af hverju ekki rennibraut út í sjó? Og hvað málum við þennan fucking helviti?